makin larut. Menerima kabar nan urang sampaikan, mande di kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam. Dei dui den bansai di parantauan, dan coba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam, bukannya memberi malah denai dino. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah anak nan tak berguna. Dei dui den bansai di parantauan, dan coba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam, bukannya memberi malah denai dino. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang riti dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah anak nan tak berguna. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang riti dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah anak nan tak berguna.
Adalah tahu kita satu tujuan, sama maraya cito-cito